Siang ini kita akan melakukan off-road di jalur Banjarnegara. Dan ini kita kumpul di area Pikas. Dan ini mobil yang mau masuk jalur, ada Vitara, ada Jimny. Nah, ini mobil yang mau pakai. Dan ada 4 mobil. Dan sampai jumpa di jalur tanah. Ini kita mau perjalanan ke lokasi. Mengganjal perut dulu sebelum masuk ke jalur tanah. Isi perut dulu biar kenyang-kenyang, biar tidak kelaparan di hutan Banjarnegara. Kita makan pecel prasmanan yang akan menuju ke lokasi. Mari menikmati. Setelah makan, kita langsung melanjutkan perjalanan ke area jalur tanah. Dan cuaca ini sudah mulai mendung, akan turun hujan. Mari kita saksikan dan lanjutkan. Jangan kemana-mana. Thank you. Dikarenakan hujan lebat yang awal kita masuk tidak kerekam karena hujannya sangat deras, dan ini masuk ke jalur yang kedua, dan di belakang masih ada yang tertinggal. Kita saksikan saatnya kita jalur ke tanah.
Kagean, selek. Ayo. Buset, awas.
Iya, iya. Kiri, kiri. Oke, ngasolan di, ngasolan di. Ya mantap maksudnya. Wis burine kan gua apa, Om? Wis belakang kepake enggak? Kepake dong. Kepake. Kepake enggak berani. obstacle yang ketiga yang sudah lumayan anget-anget sedengan. Ini yang ketiga.
Bamar. Ya. Lagi ni, Pi. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Hop, hop. Gigi loro. Koplingnya dilepas. Koplingnya tinggal ngumpah. Emangnya bakar sate. Ya, ini untuk kopling lah. Ini apa? Fender kayak Tukut sini dari kita. Oh, orang iso. Mereka kuis. Masih makanya aku kelingan oh ya kayak museum matur saya buka ya wis kali CC ya Pak. Lagi sewu. Kan orang lokeran. Iya. Jadi itu gini loker. Tapi nek pas koyo ngene loker ana aku di Marero saking sendan cepitnya. At pelentur. Anak lu kolor lah. Dulu kok. Ambil aja. Jadi kita bersenang-senang loh. Nonton orang yang parah. Pemberinya. Api helmnya dipakai. Terima kasih yang sudah menonton video ini. Jangan lupa subscribe, like, comment, share ke teman-teman. Terima kasih.